السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين قناة تعليم أنفو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد إن شاء الله نشوفوا نموذج ديال الامتحان المحلي لسنة 2019 بالنسبة لجهة طنجة تطوان الحسيمة. على بركة الله نبدأ بالتمرين الأول. التمرين الأول بالنظام الجديد غيكون 75% بالنسبة للميكانيك. Dans un bus qui part d'une station d'arrêt, il se trouve Salima S et Bouchra B. Donc هاد les deux personnes كيتواجدوا في واحد لو بيس كما كتشوفوا هنايا في الشيما. سليم اس واقف في الحافله وبشرى يعني كتمشى داخل الحافله. سليم اسي دون لو بيس يعني سليم يعني في الحافله ولكن جالس في المقعد ديالو. بشرى المارس سون لالي بور ريجويندر سا بلاص يعني هنا نردوا البال مزيان الحاله ديال كل بيرسون. هنا قال لك بشرى مارش دون لالي يعني كتمشى يعني في حاله ديال حركه هي، ولكن سليم في حاله ديال سكون لانه جالس في البلاصه ديالو. بور ريجويندر سا بلاص il fait des signes à احمد، واحمد هو الشخص اللي يتواجد خارج الحافله اللي هو A. Bien. Qui est au bout de la route, voir la figure. نبداو باللي كيسيون ديالنا. Répondre par vrai ou faux à chacun des propositions suivantes. Donc هنا نصيحة اللي نعطي للتلاميذ قبل الامتحان هو أنه دائما يبداو بالتمارين اللي كيكون عليها سلم التنقيط زايد ويكون الأجوبة ولا الأسئلة سهلة للفهم، ونخليو أي تمرين الإجابة ديالو كانت معقدة نخليوه في الأخير باش هكايا يكون عندنا واحد لونفي باش نكملو الامتحان بسلاسة. دونك ريبوند باغ فري او فو. دونك هنا نشوفو الشيما ونجاوبو على الأسئلة ديالنا. سليم اي اون موفومون بارابور او بيس. قالك سليم اللي هو الشخص اس اللي اون موفومون بارابور او بيس. دونك هنا باينه عباره خاطئه لانه سليم اللي اسي سور لا شيز والحافله تتحرك بالنسبه للارض ولكن هو في سكون بالنسبه للحافله. دونك فدي عباره نسميوها عباره خاطئه. سي اون ريبونس اللي هي فوس. احمد اي اون موفومون بارابور او بيس. احمد اللي هو خارج الحافله اللي اون موفومون بارابور او بيس فهي عبارة صحيحة لأنه لو بيس في واحد ان سيغتان مومون ولا ان مومون اتوندون سي كو لو بيس فا بارتير وأحمد غيبقى يعني في لو سول ويكون تري زيلواني او بيس يعني لو بيس غيمشي وغيبقى بوحدو هنايا أحمد. سا فو دير عبارة صحيحة. سي اون ريبونس جوست سي فري. دونك هو يتحرك بالنسبة للحافلة واخا هو اوبو يعني متوقف في يعني في سطح الارض ولكن الحافله تتحرك. اذا دو زيليمون واحد فيهم كيتحرك اذا كيتسماو لي دو بيرسون ولا لي دو اوبجي اون موفومون. بوشخا اي او روبو بارابور ا سليم. دونك سليم و بوشخا هنايا لي دو se trouvent dans le bus. دونك حنا نقارنوهم خلال الحركه ديالهم داخل لو بيس. كنشوفوا ان سليم اسي وبوشخا اي لي دوبو كتحرك في لو بيس. اذا لو موفومون ديالهم غتكون ما تكونش الغوبو غيكون اون موفومون. واحد كما قلنا كيتحرك والاخر جالس يعني لو سيستيم ديالهم كيكون اون موفومون. بجوجهم كيتحركوا يعني اون موفومون، بجوجهم جالسين يعني اون غوبو. دونك بما ان سليم جالس في المقعد ديالو وبشرى كتحرك اذا هنايا نقولوا عباره فهي خاطئه. دونك نقولوا الي اون موفومون. دابا غنصحوا العبارات. سليم اي اون غوبو بارابور او بيس واحمد اي اون موفومون بارابور او بيس سي فري وبشرى الي اون موفومون بارابور ا سليم. دونك هذا هو التمرين ولا السؤال الاول. ندوزو للسؤال الثاني. Qu'est-ce qu'il vous dit? Le bus est parti de la station d'arrêt à 9 heures. Donc, ce qui est intéressant,
les éléments اللي هما ينفعونا نحاولوا نسطروا عليهم او لا نديروهم بشي لون مغاير. دونك هنايا لو بus est parti de la station d'arrêt à 9h. دونك هاد 9h و 30 minutes فهي واحد المعطى اللي هو مهم غينفعنا في لا كوريكسيون ديالنا. Voilà, 9h 30 minutes. Et arrivé à la prochaine station à 9h et 40 minutes. Donc, وصل à 9h, نطلق من 9h aux 30 minutes, وصل à 9h 40 minutes. Sachant que la distance entre les deux stations, la distance libyen station l'oula ou station الثانية 7,2 km. هذا هو الفرق ما بين station l'oula ou station الثانية. Déterminer en kilomètres par heure et en mètres par seconde la valeur de la vitesse moyenne du mouvement du bus entre les deux stations. Donc, on a besoin de calculer la valeur de la vitesse moyenne en kilomètres par heure et puis on doit convertir cette valeur en mètres par seconde. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On doit commencer par notre géant relation. À de la relation, qu'est-ce qu'il vous dit? Il vous dit pour calculer la vitesse moyenne, il faut faire la vitesse moyenne égale à quoi? Égale à la distance, et le masafa, divisé par الفرق ديال الزمن. Ça veut dire delta t ou bien petit t. هو الفرق في الزمن. Alors, هنايا عندنا la distance ou le temps. عندنا des indications اللي يحدوا لنا le temps. Donc le temps باش نحسب انا le temps اللي دار هاد لو بوس من ستاسيون ستاسيون. دونك دائما لو طون هو النقطه ديال الوصول كنقصوا منه الزمن ديال نقطه الانطلاق. دونك وصل مع 49 وانطلق مع 39. دونك نديرو 9h40 moins 9h30 وكنشوفوا داك الفرق هو المده الزمنيه اللي غنحسبها انا في لو طون ديالي. مزيان. Donc on a besoin de calculer la vitesse moyenne. Donc ça va égal à quoi? La distance déjà donnée, اللي هي 7,2. اللي هي 7,2. Divisé par quoi? Divisé par la distance. La distance خصها تكون en heure, puisque on est obligé de calculer la vitesse moyenne en kilomètres par heure. Donc chaque élément donné doit être converti en heures. Ça veut dire 9h40 minutes moins 9h30 minutes. 9h moins 9h à 0. 40 moins 30, il y a 10 minutes. Ça veut dire 10 minutes. خصني أنا نحولها للheure. Donc من donc عندنا هنايا 9h40 minutes moins 9h30 minutes عندنا 10 minutes. ومن الثانية الدقيقة يعني عندنا الدقيقة فيها 60 ثانية والساعة فيها 60 دقيقة. دونك حنا عندنا دقائق. دونك من نحولوا الدقيقة للساعة خصنا نقسموها على 60. دونك 10 ديال الدقائق غنقسموها على 60 باش نحصلوها للساعة. دونك 10 divisé par 60 هي 0,16. دونك غنقسموها على 0,16. فوالا 0,16. دونك نعاود هاد 10 ديال الدقائق اللي خرجت لينا خصني نحولها للساعة. ومن الساعة من الدقيقة للساعة يعني فيها 60. دونك خصنا نقسمو على 60. إلا كان عندنا الساعة ونحولوها للدقيقة كنديرو العكس كنضربو في 60. دونك quel est le résultat final? Donc on va calculer 7,2 divisé par 0,16. Ça donne 45 km par heure. Voilà le résultat final ديالنا. Donc 45 km par heure, on doit la convertir en mètres par seconde les طلبوها لنا هما. Donc convertir la vitesse en kilomètres par heure. Donc نشدو هاد la valeur هادي. Donc la vitesse moyenne
la vitesse moyenne كنعرفوها égale à quoi? À 45 km par heure. Égale à quoi? Donc, هاد la valeur هادي ديال 45 km par heure باش نحولوها لمتر par seconde خصنا نقسمو على 3.6. Donc, ممكن نقسمو على 3.6. Qu'est-ce qu'on aura? Donc, 45 divisé par 3,6 est égal à quoi? À 12,5. Est égal à 12,5 mètres par seconde. كذلك إلا بغينا نتحولوا من la valeur ديالنا من المتر par seconde كيلومتر par heure كنضربوه في 3.6 والعكس كذلك. دونك فوالا هذا بخصوص التمرين الأول. Il est très simple. ندوزو السؤال الثالث. Qu'est-ce qu'il vous dit? Pendant que le bus roulait sur une route à la vitesse constante. À la vitesse constante. نسطروا على constante مزيان ونعقلوا عليها. Donc il vous dit que la vitesse elle est constante. يعني ما كتزاد ما كتنقص كتبقى غادا كما هي. ولا فيتاس اللي غتبقى غادا بها السيارة أو لو كور موبيل هي 60 km par heure. La vitesse égale à 60 km par heure. Le conducteur aperçoit quelqu'un au milieu de la route à une distance de 50 mètres. Donc avec le conducteur, avec السائق شاف quelqu'un au milieu de la route في واحد المسافة ديال 50 متر. Donc هذه المسافة اللي فاصلة ما بين la voiture, la véhicule وداك الشخص اللي واقف في الطريق. Il a appuyé sur des freins pour arrêter le bus et éviter de heurter. يعني heurter ça veut dire faire une collision avec la personne. Alors les données اللي عندنا la durée de réaction du conducteur هي 1 seconde. Donc المدة ديال ردة الفعل ديال هذا الشخص هذا هي 1 seconde. نورمالمون كنعرفوا ان 1 seconde هي مدة اللي هي نورمال. ومن كتزاوج هاد المدة هذه 1 seconde هنا كنعرفوا انه واحد الشخص واش الي دروغي او لا واخد دي ميديكامون etc. Donc la distance de freinage pour un bus roulant à une vitesse اللي هي 60 mètres km par heure, la distance de freinage كتساوي 30 mètres. يعني المسافة ديال الكبح أو ديال les freins هي 30 mètres. ندوزو la question donnée. Qu'est-ce qu'il vous dit? Il vous dit déterminer la valeur de la distance de réflexion. Donc la distance de réflexion, on a besoin de calculer seulement la vitesse moyenne. عندنا la vitesse moyenne شنو كتساوي لنا؟ est égale à la distance كما عارفين ديما la distance مقسومة على le temps. Qu'est-ce qu'on a besoin de déterminer ça? Ici, on a besoin de déterminer la distance de réflexion. Qu'est-ce qu'on a besoin? On doit mettre ici dr et on va ajouter ici r pour avoir tr. هنايا ولات عندنا la distance de réflexion. Par cette relation, on peut conclure quoi? Alors, on peut conclure que dr est égal à quoi? Est égal à la vitesse moyenne fois le temps de réflexion. Donc ici, dr égale à quoi? Égale à la vitesse moyenne multipliée par le temps de réflexion. Égale à quoi? La vitesse moyenne, c'est déjà donné. وعلاش علاش قال لك هنايا convertir cette vitesse moyenne. Donc هنايا قال لك la vitesse moyenne elle est constante كتساوي 60 km par heure. Impossible في هاد لا بارتي هادي نخدمو بالكيلومتر par heure. كما كتشوفوا هنايا la distance اللي كتفصل الحافلة على الشخص داروها لنا en mètres. عطاونا la distance de réflexion هنايا
عطاونا en seconde عطاونا la distance de freinage en mètres donc هنايا ضروري هاد la vitesse moyenne خصنا نحولوها المتر par seconde donc ممكن نحولوا la valeur المتر par seconde كنقسموها على 3.6 donc عندنا هنايا 60 km divisé par 3,6 60 divisé par 3,6 égale à quoi est égal à 16,66 donc on doit remplacer la valeur de 60 par 16,66 donc qu'est-ce qu'on doit faire ici on doit mettre 16,66 هي la vitesse كما نعاودها لكم لانه الاغلب ديال التلاميذ ما كيحولوش هاد لا فالور ديال لا فيتيس موين ممكن نجيو لهاد لا بارتي ديال لا ديستانس داغي ولا لا ديستانس دو ريفليكسيون ضروري خصنا نخدمو بلا فيتيس موين تكون اون متر بار سكوند ماشي اون كيلومتر بار اور دونك نضربوها في لو طون دو ريفليكسيون ولو طون دو ريفليكسيون هنايا شحال عطاو هنا 1 سكوند لانه الشخص اللي هو نورمال فوالا كما كتشوفوا معنا لو طون دو ريفليكسيون هنايا عندنا 1 سكوند دونك 16,66 multiplié par 1 seconde est égal à la valeur elle-même est égale à 16,66 mètres, tout simplement. Le conducteur va-t-il réussir à éviter de heurter ou de faire une collision avec la personne? On doit calculer la distance d'arrêt. وشنو كنعرفوا على la distance d'arrêt? La distance d'arrêt égale à quoi? Est égale à la somme, la sommation de la distance de réflexion plus la distance de freinage. La distance de réflexion, on a juste calculé cette valeur, il y a 16,66. Il y a 16,66 plus la valeur du distance de freinage. Quelle est la distance de freinage? La distance de freinage est égale à 30 mètres كما كتشوفوا راني لونتها est égale à 30 mètres. Donc on doit rajouter à la valeur précédente une valeur de 30 mètres plus 16 est égal à quoi? 30 plus 10 c'est 40, 46,66 mètres. Alors, هاد la valeur de 46,66 متر شنو كتعني لنا؟ كتعني لنا ان السياره او الحافله غتوقف الا بعد قطعها واحد المسافه ديال 46,66 وخصنا نقارنوها مع المسافه اللي كتفصل الشاحنه او الحافله مع داك الشخص اللي واقف على الطريق. دوك هذاك الشخص اللي واقف على الطريق كيتواجد بعد 50 متر وكي دايره 50 مع 46,66 هاد المسافة هادي أصغر من 50 donc cette valeur نقولو cette valeur est inférieure à 50 متر donc هاد الشخص هذا غيتوقف قبل ما يقطع 50 متر donc 46 في هاد الحالة هادي الشخص جامي غيدير اون كوليزيون donc ما كاين حتى شي اصطدام هنايا والأمور غدوز على ما يرام. Donc le conducteur va-t-il réussir à éviter à heurter la personne? Justifier la réponse. حنا درنا la justification. On نقولو tout simplement donc on sait que dA est égal à dR plus dF. عندنا لقينا la distance هنا. Qu'est-ce qu'on remarque? On remarque on remarque que la distance trouvée est inférieure à la distance اللي كتفصل الشاحنة أو الحافلة على الشخص. Voilà. Alors que le conducteur, on remarque que le conducteur va éviter de heurter la personne. Et voilà,
كنكونوا جاوبنا على السؤال الموالي. دونك كما كتشوفوا هاد لي بارتي هادو هما اسهل بارتي في لو كور اللي نقدروا نبداو بهم اون توت سيكوريتي. ندوزو لا دوزيام بارتي في لو كور ديالنا. هاد لا بارتي اللي خصها شويه ديال التركيز. On suspend un corps solide sphérique. عندنا واحد الكور solide sphérique معلق بحبل de masse M. عنده واحد الكتلة اللي هي M. À un fil lié à un support. Le corps S est en équilibre. يعني هو في حالة توازن comme le montre la figure. وكنعطيو G اللي هي l'intensité de pesanteur 10 newtons par kilogramme. Faire le bilan des forces exercées sur le corps S en les classant suivant qu'elles sont localisées ou réparties. Donc هنايا نشوفوا la figure نشوفوا اي حاجه كتجي مور sur faire les bilans des forces exercées sur le corps S. هاد le corps S نسطر عليه مزيان لانه هو اللي جا مور sur. هاد لو كور اس هو اللي غنشوفوا لي زاكسيون ميكانيك اللي مطبقه عليه، التاثيرات اللي مطبقه على هاد لو كور اس. هاد لو كور اس خاضع لكم من قوه؟ خاضع لجوج د القوه، هو القوه ديال الحبل والقوه ديال الجاذبيه. دونك القوه ديال الحبل كنرمزوا لها باف اولا تي، فورس اون جينيرال اولا تي، و بي هي القوه ديال الجاذبيه. Donc, je vais vous F ou le T, c'est quoi? C'est la force exercée par qui? Par le fil sur le corps S. Donc, F est la force exercée par le fil sur le corps S. وقال لك en les classant qu'elles sont localisées ou réparties. Donc هنا كنفتحوا قوس وكنقولوا لو كونتاكت ما بين ولا لاكسيون ديال لو فيل مع لو كور اس كما كتشوفوا هنايا لو كونتاكت ديالهم كيكونوا سو اون سول بوين، يعني خلال واحد النقطه كيتم الكونتاكت. دونك شنو غنسميوها اكسيون دو كونتاكت، يعني الحبل كيقيس لينا داك الجسم. اكسيون دو كونتاكت action de contact localisé. يعني localisé في واحد النقطة معينة. Donc action de contact localisé. Par contre, le poids ou l'intensité du poids, شنو هي؟ هي la force exercée par la gravitation ou là par la surface de la Terre ou là par le centre de la Terre ou là par le poids de la masse. Donc il y a la force exercée par, à mon avis, la gravitation, par la gravitation sur le corps S. كيف ما درنا قبيله نفتحوا قوس وغنبينوا واش elle est localisée ou répartie. C'est une action de ماشي de contact لانه الجاذبيه كتاثر عن بعد. action à distance répartie. Et voilà كنكونوا سالينا هاد لا بارتي هادي ديال لو كور. تري بيان. من بعد غندوزو لا بارتي سويفونت.
بخصوص السؤال الموالي كيقول لك rappeler les conditions d'équilibre d'un corps soumis à deux forces. Les conditions d'équilibre شنو هما؟ عندنا trois conditions. Donc première condition d'équilibre, عندنا même direction. Même direction ou là même axe d'application. Même direction ou là même axe d'application. مزيان. هذه première condition d'équilibre. Deuxième condition d'équilibre qui يقول لك انه عندهم même intensité. Au troisième condition d'équilibre عندهم deux sens opposés. Donc voilà هادو هما les conditions d'équilibre خصهم يتحفظوا لانهم دائما كيتحطوا وكيكونوا كوميلي يعني ما كيوقع لهم حتى شي تغيير. les conditions عندنا trois conditions à revoir. Donc les trois conditions même direction يعني واحد لاكس كيدوز على les points d'application كاملين كيكون عندنا même intensité يعني شدة موحدة وكيكون عندنا les sens opposés. قوة كتمشي لنا في منحى والقوة كتمشي في منحى معاكس على المنحى الآخر. On modélise السؤال الموالي on modélise l'action du fil le corps S par la force T. يعني هاد la force F كنرمزوا لها كما قلت لكم ديجا par la force T بسهم tel que son intensité هي 2 نيوتن. Déterminer les caractéristiques de la force T. les caractéristiques غنبداو بالبوان d'application. point d'application دائما كما كنقول لكم ديجا في التصحيح ديال الامتحان الموحد الاستاذ كيشوف جوج ديال النقط كيشوف الكتابه ديال لي كاركتيرستيك وكيشوف لو ديسان ديال هاد لي كاركتيرستيك في لو شيما. ما يمكنش دير الكتابه فقط وتنسى لي شيما تخليهم فيد. دونك هنايا نعمرو on va remplir les caractéristiques et puis on doit mettre هاد les caractéristiques اللي استعملناهم في لو شيما utilisé. Donc هاد point d'application سميناها on a appelé هاد point d'application سميناها A tout simplement. droit d'action هو واحد المستقيم اللي خص يدوزنا من A ويدوز لينا حتى على لو فيل حيت هنايا قلنا on modélise l'action ديال لو فيل. هاد لاكس هذا خصو يدوز من A ويدوز من لو فيل. دونك شنو غنسميوه لا droite واحد مستقيم اللي هو vertical وكيدوز لينا من A passant par A. فوالا الحبل كما كتشوفوا هنايا كما كتشوفوا في الشيما ديالنا. الحبل شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو انه كيهز لينا الجسم نحو الاعلى. دونك نقولوا de A vers le haut. Voilà هادو هما لي كاركتيرستيك. و l'intensité بقات لينا la dernière étape هي intensité اللي هي كما كتشوفوا هنايا هي عطاوها لنا ديجا هي 2 نيوتن. Très bien. Donc هذا جواب على سؤال 2-3. من بعد il vous dit en appliquant les conditions d'équilibre déduire les caractéristiques ديال le poids P du corps S. Donc les mêmes caractéristiques نقدروا نعاودوهم. هو يكون des petites modifications c'est à revoir. Donc نعاودوا les mêmes caractéristiques. On doit copier-coller ici. ولكن كتكون une petite modification. Donc هنايا في l'intensité ou les caractéristiques ديال
tension du fil درنا point A, on va modifier on dira point B par exemple. Donc كما كتشوفوا هنايا شفنا point d'application اللي هو A ديال T. دابا البوان d'application ديال l'intensité du poids. L'intensité du poids ديما في جميع التمارين اللي غيتحطوا لينا l'intensité du poids, le point d'application هي G. كما كتشوفوا هنا on va remplacer A par grand G. droite d'action بما انه الا درنا واحد لا droite ودازت لينا على A على ضروري خصها تدوز لينا على G. donc بما ان هاد لا droite d'action كدوز لينا على A و G, c'est pas la peine de mettre une autre droite. On dirait la même droite, la droite verticale. Cette fois, va pas passer par A, on dirait passer par G. Le sens ديما l'intensité du poids منين كيمشينا من G نحو الأسفل ديما هذه خصها تحفظ يعني de G vers le bas. و l'intensité كتبقى كيما هي لانه قلنا في لي كونديسيون ديكيليبر انه كيكون عندنا ميم اكس دابليكاسيون راه هو هذا قلنا هو النيت وعندنا ميم انتونسيتي وعندنا دو سونس اوبوزي قلنا هذا فيغ لو با وديال تي فيغ لو او. وخصنا ما نساوش نديرو التمثيل ديال هاد لي كاركتيرستيك كاملين. دونك اول كاركتيرستيك قلنا عندهم البوان دابليكاسيون حنا سميناها A وحده G. اكس دابليكاسيون دونك خصنا نرسمو لاكس دابليكاسيون ديالنا. دونك لاكس دابليكاسيون هي واحد لا دغوات اللي كدوز لنا من لي دو زيليمون هو هذا هو الاكس دابليكاسيون يكون هكايا ونسميوه مثلا دلتا ولا الفا ولا غاما ضروري خصنا نسميو الاسم ديالو. و l'intensité le sens de G vers le bas حنا نشوفوهم في التمرين الموالي و l'intensité de نيوتن حتى هي نستعملوها في التمرين الموالي. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي. Représenter sur la figure les deux forces T ou P en choisissant comme échelle 1 cm كتعطينا 1 نيوتن. دونك عندنا 1 cm كتعطينا 1 نيوتن. دونك فوالا كنستعملو هاد ليشيل هذا اللي هو 1 سنتيمتر كيعطينا 1 نيوتن. الوغ on a utilisé la règle de 3 وحنا شحال عندنا في لانتونسيتي كما قلنا في التمرين الماضي عندنا لانتونسيتي ديالنا هي 2 نيوتن. شنو كنديرو العمليه ديالنا هي نضربو 2 في 1 وغنقسمو على 1. 2 في 1 هي 2 وغنقسمو على 1 كيعطينا 2 ديال لي سنتيمتر كيعطينا 2 ديال لي سنتيمتر. وهنا كنديرو التمثيل ديال القوه في لو سونس لا طونسيون دو فيل. شنو قلنا من A نحو الاعلى غنرسموها من A نحو الاعلى بجوج ديال لي سنتيمتر. دونك غنشدو المسطره الاستاذ في الفيريفيكاسيون التمارين راه كيشد المسطره وكيحسب واش 2 سنتيمتر فعلا او لا. دونك on va mesurer que c'est 2 سنتيمتر كتكون من A vers le haut. و ديال l'intensité du poids كتكون من جي نحو الاسفل حتى هي ب 2 سنتيمتر. علاش درنا الطونسيون دو فيل 2 سنتيمتر و لو بوا 2 سنتيمتر حيت concernant les conditions d'équilibre عندنا انه les sens opposés فوالا هما les sens opposés même droite d'action الا شدينا واحد لا droite كدوز عليهم بجوج. وعندنا ميم انتونسيتي يعني الطول ديال القوه تي كتساوي الطول ديال القوه بي. وكنكونوا سالينا التمرين الاول نتاع ماده الفيزياء. بخصوص التمرين الثاني il vous dit les conditions d'un corps solide S dont la masse est M où l'intensité du poids هو 18 نيوتن sur une planète واحد الكوكب واحد planète du système solaire يعني واحد المجرة اللي فيها لا تير فيها الميركور وفيها مارس وفيها فينوس. ونشوفوا l'intensité de pesanteur على سطح الأرض. l'intensité de pesanteur واصلة 9.80
Le mercure واصل 3,6 newtons par kilogramme. Mars 3,7 ou 8,8 pour le Vénus. Qu'est-ce qu'il vous dit? L'intensité de pesanteur sur la Lune كتساوي G ديال la Lune كتساوي 1,63 newtons par kilogramme. Ou l'intensité du poids d'un corps S sur la Lune il y a 8,15 newtons. Mettre une croix dans la case qui convient. Donc, on va mettre seulement des croix. L'intensité du poids d'un corps solide est mesurée à l'aide. L'intensité du poids, كنستعملوا فيها الدينامومتر. La masse, كنستعملوا فيها البالونس. المانومتر هو جهاز لقياس الضغط. راه شفناه في الأولى إعدادي. دونك دائما باش نقيسوا لانتونسيتي دو بوا خصنا نستعملوا واحد الجهاز اللي سميتو لو دينامومتر هي العباره الصحيحه. السؤال بي l'intensité de pesanteur exprimée par la relation G كتساوي M sur P c'est faux G كتساوي P fois M c'est faux ولكن G كتساوي P sur M c'est vrai أو لا P est égal à M fois G P est égal à M fois G أو لا M est égal à P sur G. هادو كاملين des relations اللي صحاح. السؤال الثاني répondre par vrai ou faux. Il vous dit l'intensité de pesanteur varie avec le lieu et l'altitude. Très bien. L'intensité de pesanteur فين ما مشينا وفين ما ارتفعنا على سطح الأرض يعني l'intensité de pesanteur كتغير. هبطنا على سطح الأرض l'intensité de pesanteur كتغير دونك فهي عبارة صحيحة. قال لك l'intensité de pesanteur varie seulement avec le lieu. Non. L'intensité de pesanteur jamais varie seulement avec le lieu donc هي عبارة اللي هي خاطئة. L'intensité de pesanteur varie avec l'altitude. Bien sûr, elle varie avec l'altitude et latitude بجوج يعني خلال الارتفاع أو لا العمق. Donc, هي عبارة صحيحة. L'intensité de pesanteur ne varie ni avec le lieu ni avec l'altitude. فهي عبارة خاطئة. Varie avec l'altitude. Donc, عبارة خاطئة. Voilà. ندوزو la question suivante. Montrez que la masse du corps S كتساوي 5 كيلوغرام. دونك خصنا نبينوا ان لا ماس ديال لو كور اس كتساوي 5 كيلوغرام. كيسكون ا في لي دوني on a l'intensité de pesanteur sur la lune قلنا هي 1,63 كما كتشوفوا هنايا sur la lune هي 1,63 هي هذه. و le poids sur la lune كتساوي 8,15. Donc on va appliquer la relation ديالنا هي هذه G est égal P sur M باش نحسبوا M. Donc كما كتكون M شنو كتساوي هي P على G. Donc M est égal à P sur G. Donc خصنا نديرو لا لوا ديالنا هي الاول. اهم حاجه هي انني دوا ميتر لا لوا كتقول لك انه P égal à M fois G. Alors, من هنايا خصني نحدد انا M. M est égal à P sur G. Est égal à quoi? شنو هي P sur le poids sur la lune? هي 8 قلنا 8,15 divisé par le G sur la lune هي 1,63 و les résultats ديالنا خصهم يكونوا en kilogrammes. Donc vous essayez de faire le calcul votre calculatrice et vous trouvez que la valeur est égale à 5 kg. Bien. Maintenant, on va passer à la question suivante. Il vous dit déterminer parmi les planètes mentionnées dans le tableau la planète sur laquelle
se trouve le corps S. يعني فين غادي نلقاو le corps S. واش في la Terre أو لا في الميركور أو لا في la Lune أو لا في Vénus أو لا في Mars. حنا on va faire un petit calcul pour déterminer là où on trouve le corps S. Qu'est-ce qu'on a? On doit mettre la relation comme d'habitude. Qu'est-ce qu'on a? On a P égale à M fois G. ديما كنطلقوا من هاد لا غولاسيون لانها كتعاوننا. ولا بغيت نعرف اين بلاصه يتواجد هاد لو كور اس، دونك خصني نحسب l'intensité de pesanteur ونقارنها مع les valeurs données dans la figure. Donc, P est égal à M fois G. Alors, G شحال كتساوي؟ Alors, G من هاد العلاقة غنجبدو G est égal à quoi? Est égal à P sur M. Est égal au poids sur la masse. Est égal à quoi? Le poids, كما كنعرفو هنايا عطاولنا هو 18 نيوتن. ها هو هنايا il est mentionné ici. Le poids ديال الجسم S, il est mentionné ici, il est 18 newtons. Donc on va mettre 18 newtons pour la case qui convient. Donc là on doit mettre 18 newtons. Divisé par quoi? Divisé par la masse. Ou la masse, حنا حددناها دابا هي 5 kg. Est égal à quoi? Donc 18 divisé par 5 est égal à 3,6. Est égal à 3,6 newtons par kilogramme. ومن هنايا نمشيو نشدو هاد 3,6 وغنقارنوها في لو طابلو فين كاين 3,6. هنايا 9,8 3,6 ها هي، وغنلونها بشي لون مغاير باش تبان لكم مزيان هنايا. فوالا 3,6 ديال الكوكب اللي هو ميركور. مارس اللي هو المشتري قريب ليها شويه 3,7. الا كانت عندنا اون فالور ني با اكزاكت، وهنا نقدروا نطيحوا في الشك ما بين مارس و ميركور، ولكن خرجت لنا لا فالور اكزاكت على فالور نوتيفيي هنايا في لو طابلو. دونك 3,6 اللي كتعطينا لانديكاسيون ديال الكوكب اللي حنا كنبحثوا عليه. Donc d'après le tableau, qu'est-ce qu'on doit faire? D'après le tableau, on déduit que le corps S se trouve sur la planète Mercure, tout simplement. Voilà. Donc, d'après le tableau, on déduit que le corps S se trouve sur la planète Mercure. On va passer aux questions 5. Déterminer la valeur de la masse M0 d'un corps solide S0 dont l'intensité du poids à la surface du Mercure égale à l'intensité du poids du corps S de masse M à la surface de la Terre. Donc, السؤال هذا خصو يتقرا plusieurs fois باش يتفهم. Donc, هنايا la différence اللي كاين هو أنه عندنا P à la surface
دائما كنسميوها نقارنوها ما بين بي فلاتير على سيرفاس كنسميوها بي زيرو وفلاتير كنسميوها surface de la Terre عندنا كنسميوها P. Bien. Donc غنسدو l'intensité du poids à la surface de Mercure. À la surface de Mercure en utilisant la relation القديمة اللي هي P est égal à M fois G. À ce moment-là, نديرو P0 يعني à la surface de Mercure. سموها هما P0. P0 égale à M0 fois G0. Donc, P est égal à M fois G lié à la surface de la Terre. P0 est égal à M0 fois G0. Donc, on a 0 minuscule. Et voilà. ومن بعد غنديرو l'intensité du poids à la surface de la Terre. Donc غنعاودوها هي la même ونديروها à la surface de la Terre. À la surface de la Terre. شنو كتساوي؟ هي P est égal à M fois G كما كنعرفو. نحيدو هاد الزيرو هادي. Donc هذا هو الفرق ما بين l'intensité du poids à la surface de la Terre ou la surface ديال كوكب Mercure. Alors, d'après les données, كنعرفوا أن les deux intensités sont égaux. يعني, on sait quoi? On sait que P égale à P0. هو قالها لنا هنايا قال لك déterminer la valeur M0 هذا. Donc l'intensité du poids à la surface de Mercure égale à l'intensité du poids ديال le corps solide S. Donc P est égal à P0. هنايا déjà عندنا les données اللي معروفين. déjà عندنا M وعندنا G. Donc خصنا حنا M0 و G0 هي شنو؟ هي à la surface de Mercure. عارفين G0 شحال كتساوي. Donc à ce moment-là إلا كانت P est égal à P0 صافي ممكن هنا نقولوا أنه MG كتساوي M0 fois G0. Donc غنقولوا de 1 à 2 يعني من 1 و 2 أنه donc M fois G égale à M0 fois G0. Voilà. On doit rectifier les éléments. Bien. Donc maintenant, je dois chercher quoi? Je dois chercher déterminer la valeur de M0. Donc je dois chercher M0. Donc pour calculer M0, G0 نجيبها l'autre côté وكتمشي على أساس division. Alors G0 égale à quoi? Est égal à M, نديرها بين قوسين, M fois G divisé par
G0. Plutôt par... voilà. On a besoin de chercher M0. Clair. Alors, on a une application numérique égale à quoi? نفتحوا القوس M شحال كتساوي لقينا أنه M كتساوي 5 multiplié G à la surface de la Terre. À la surface de la Terre هي معروفة هي 9,8 هاي كما كتشوفوها في لو طابلو. Voilà, à la surface de la Terre هي 9,8. دونك لا ماس هي 5 راه ما كتبدلش مع عمر لا ماس كتبدل و G à la surface de la Terre هي 9,8. Fermez la parenthèse et divisé par quoi? Par G0 راح حسبناها في البلانيت ديال ميركور هي 3,6 tout simplement وكنحصلوا على M0 إلا درنا un petit calcul كنحصلوا على 13,61 كيلوغرام. فوالا وهذا هو الجواب على السؤال الأخير. كنكونوا سالينا التمرين الثاني وندوزو بحول الله إلى التمرين الثالث. الو بخصوص التمرين الثالث والأخير باش نساليو إن شاء الله. lorsque l'étape finale d'une course هنا كيكون سؤال تحليلي كيكون في آخر التمارين دائما كيتحط على 4 النقاط وبالنظام القديم سي غار باش يتعطى تمرين في الالكتريسيتي. هنايا درت لكم تمرين في الميكانيك لانه 80% او اكثر من 80% تقدر يتحط تمرين في الميكانيك. الالكتريسيتي الاغلبيه مازال ما وصلوش ليها دونك سي بوسيبل يكون تمرين في الميكانيك كيكون دائما على 4 ديال النقاط. Qu'est-ce qu'il vous dit? Lorsque l'étape finale d'une course à pied, Ahmed et Ali ont couru à la vitesse finale pour gagner la course. Au début de l'étape finale, Ali était au point A. كما كتشوفوا هنايا علي est en point A et Ahmed en point B. يعني أحمد سبق علي بواحد المسافة معينة. أحمد était devant علي بواحد المسافة واحد لا ديستانس ديال 15 متر كما كتشوفوا في الشكل وهذه هي البوان داريفي اللي غيوصلوا ليها. مزيان. au point B أحمد est parti à une vitesse constante ثابتة. يعني اللحظة في B أحمد مشى بواحد السرعة ما كتغيرش اللي هي ثابته اللي هي 5.5 متر par seconde 5,5 متر par seconde tandis que Ali est parti au point A une vitesse هي constante اللي هي 7,2 متر par seconde. أحمد parcouru واحد la distance B واحد المسافة B et le point C pendant 10 secondes يعني مشى من point B حتى le point C في واحد المدة ديال 10 secondes. Calculer la distance BC المسافة BC entre le point B et C puis déduire AC خصنا نبينوا أن AC كتساوي 70 متر. دونك هنايا شنو غنديرو؟ دونك on doit calculer la distance اللي هي BC. دائما كنطلقوه في لا غولاسيون ديالنا اللي هي V M est égal
Donc نطلقوا من V M égale à D sur T. هذه معروفة. Alors هنا on va remplacer. Alors VM هي V1 هي ديال أحمد اللي هنا قال لك BC ما بين أحمد et le point d'arrivée ماشي AC. دونك غنبداو بأحمد نشوفوا ال V1 ديالو لا فيتاس ديالو. كاين اللي كياخذ لي V2 وما هضرلكش كاع على عالي وما يمكنش نديرو لا فيتاس ديالو. دونك غنخدمو بلا فيتاس ديال أحمد لأن انطلقنا من BC واللي كيتواجد به هو أحمد. égal à quoi est égal à la distance ou la distance ما بين أحمد ou la distance d'arrivée هي BC. Donc on va remplacer D par BC divisé par quoi? Par le temps ما يتغيرش. عطاونا déjà le temps. Bien. Donc on doit calculer BC. Donc là on va utiliser BC est égal à quoi? بغينا BC هي la vitesse مضروبة في le temps. La vitesse V1 multipliée par le temps. Très bien. شحال هي المسافة BC? Donc vitesse moyenne هاي عطاوها لنا déjà هي 5,5. On va remplacer V1 par 5,5. هنا ما كاينش التحويل. Donc en mètres par seconde هو la valeur اللي غنحدوها. Multiplié par le temps. شحال le temps عطاها لنا؟ هي 10 secondes. المسافة اللي كتفصل أحمد على البوان d'arrivée هي 10 secondes. Donc 5,5 مضروبة في 10 هي 55 égale à 55 mètres tout simplement. دائما ما ندخلوش إلا عطاونا un exercice sous forme écriture لأنه أغلبية من كتعطى exercice sous forme écriture الواحد ما كيفهمش السؤال وبالتالي ما كيجاوبش. من الأحسن هاد التمارين ديال 4 نقاط اللي كتحتاج الفهم بزاف نعطيوها شويه ديال الوقت ونقراوها بزاف ديال المرات كومسا ما نلقاوش فيها مشكل. دونك ها هو السؤال elle est très simple en appliquant seulement la relation pour déterminer la valeur de la distance BC. Après, il vous dit déduire que AC est égal à 60 mètres. قال لك بين ان AC est égal à 60 متر. هنا خصنا نشوفوا لا فيغور ديالنا. كنعرفوا انه AC شنو هي؟ AC هي AB زائد BC. العلاقه ديال الرياضيات اللي كنستعملوها ديما AC هي المسافه AC هي AB وكنزيد عليها BC. AB عطاوها لنا هي 15 متر. BC حددناها اذا اوتوماتيكمون غنجاوبوا على السؤال ديالنا ويكون plus clair. Donc on sait que AC égale à quoi? Est égal à AB plus BC. Égal à quoi? AB est égal à كما كشفنا قلنا هي 15 وكنزيدوا عليها العدد اللي خرج لنا هو 55. 50 plus 10 60 5 و 5 هي 70 وكنكونوا خرجنا لا فالور ديال AC بسهوله. كندوزو للتمرين الثاني ولا السؤال الثاني. Parmi les participants Ahmed et Ali, déterminez le vainqueur de la course. خصنا نحسبوا le vainqueur ولا نشوفوا le vainqueur ديال la course. قلنا المعلومات اللي عندنا ولا يفيدونا في هذا السؤال هذا que Ahmed parcourait la distance BC en 10 secondes. Donc Ahmed parcourait la distance
BC en 10 secondes. Donc, خصنا نقارنوا هاد la valeur هادي مع ديال علي. Calculons le temps nécessaire que Ali a mis pour parcourir la distance AC. إلا حسبنا le temps ولقيناه كبر من 10 secondes، هنايا نقولوا أنه علي هو اللي غيسبق. كان قل نقولوا أن أحمد هو اللي غيسبق. دونك هنايا غنستعملوا شنو؟ غنستعملوا لا جيونت غولاسيون ديالنا هي V2، يعني V2 ديال علي. V2 égal à quoi؟ est égal à AC، هي النقطة ديال انطلاق علي مع اللي كتفصل لينا علي مع النقطة ديال الوصول اللي هي AC، وكنقسموها على T2 divisé par T2 هي اللي بغيت أنا نحددها. ألوغ أنا بغيت T2 شنو كتساوي لنا؟ هي AC على V2، هي AC على V2. فوالا AC راحنا حسبناها قبيله. AC كما كتشوفوا هنايا ها هي 60 متر، وكنقسموها على V2 هي لا فيتيس ديال المتسابق الثاني هي 7.2. فوالا ها هي عطاوها لنا ديجا V2 هي 7.2. on doit diviser 70 par 7.2 وكنكونوا حددنا la valeur 70 divisé par 7.2 كتعطينا 9.72 هي 9.72 secondes. نقارنوا 9.72 مع 10. هنايا كتبان لينا ان لا فيتيس ديال احمد elle est supérieure à la vitesse ديال علي، وهنا كنقولوا on remarque que T2 est inférieur à T1. donc le vainqueur c'est احمد، plutôt هو علي، لان لا فيتيس كتكون اقل من احمد. donc puisque T2 inférieur à T1 يعني علي غيسبق غيوصل قبل من أحمد. donc le vainqueur est علي tout simplement. voilà هذا هو الامتحان الموحد ديال الجهة ديال تطوان طنجة الحسيمة. نتمنى يكون كل شيء هو هذاك. اللي عنده des questions je suis disponible à répondre à toutes les questions inchallah. je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo.